Assalamu alaikum wa rahmatullah, bonjour à toutes et à tous, Inch'Allah تكونوا بخير. Donc في la vidéo هذه nous allons résoudre le troisième exercice. مدلنا لهنا un point M est repéré par rapport au repère OIJ à l'instant T par les coordonnées x de t, y de t. معناها لهنا x de t, y de t ce sont des équations horaires معادلات زمنية تاع le point M suivant x et suivant y. Déterminer la trajectoire. Donc la trajectoire c'est de d'écrire y en fonction de x. معناها لازم نتخلصوا من le t. كي نشوفوا les deux équations تجيني facile باه نجبد le t من y. T égale à y sur 2, je le remplace dans x, راح نلقاو x égale à y carré sur 4 moins 1, et donc y est égal à plus ou moins de la racine de x plus 1. هذه pour la trajectoire. قلنا déterminer la vitesse et la nature du mouvement. Donc la vitesse معناها نوليو نشقو v le x et le y par rapport au temps باه نلقاو vx et vy. vx est égal à 2t, vy est égal à 2. Bien sûr la vitesse et l'accélération. L'accélération c'est la dérivée de la vitesse. نشتقوا la vitesse v de x نلقاوها 2 et v de y égale à 0. Alors راح نلقاو باللي le module de v est égal à vx carré plus vy carré. De même pour le a. Le a نلقاوه est égal à 2. Il est constant. Et pour la vitesse c'est 2 la racine de t carré plus 2. Donc là le mouvement راح يكون uniformément varié parce que l'accélération لهنا elle est constante. ولا نقدروا نقولوا بلي راهو accéléré. نروحوا دركا la détermination de l'accélération tangentielle et l'accélération normale. انا على بالنا بلي l'accélération tangentielle هي dv sur dt ولا dérivée اللي راح نشتقوها لهنا بيان سور سي الطاوله تاع الفي. كي نشتقوا الطاوله تاع الفي هو الجذر، مشتق الجذر وش هو مشتق ما داخل الجذر اللي هو 2t فوا لو 2 هذا راح يولي لي 4t على 2 لا راسين دو t كاري بلس 1. هاي بعد التبسيط راح نلقاو AT اللي هي l'accélération tangentielle de A sur 2t est égal sur la racine de t carré plus 1. L'accélération normale اللي نجيبوها puisque لهنا ما عنديش le rayon de la trajectoire, alors نوليو نستعملو هذه A carré est égal à AT carré plus A1 carré. A1 carré وش هي A carré moins AT carré. نقولوها برك من هيه. Le A carré déjà حسبناه لقيناه le A déjà لقيناه 2 donc A carré est égal à 4 moins le AT carré donc est égal à ça. Alors le A1 شو راح يكون هو la racine تاع la partie هذه كامل. Au final بعد التبسيط راح نلقاو A1 est égal à 2 sur la racine de t carré sur 1. Bon هذا pour le calcul tangentiel, l'accélération tangentielle et l'accélération normale. Par la suite قلنا calculer le cosinus ou le sinus de l'angle alpha, sachant que alpha est compris entre l'axe OX et l'axe de la vitesse. là نتولهو pardon مش le vecteur vitesse معناها نوليو نستعملو les composantes Vx et Vy. حنا واش نعرفو عندي l'axe OX بون راح يجيني محور الفواصل. لا فيتاس راح نرسموها في المحور في المعلم تاعنا OXY. معناها راح نحنا نحوسو على لونغل الفا كو في لا فيتاس افيك لاكس دي x. حنا واش نعرفو في تيغال في اكس بلس في y جي. سينوس الفا واش هي سي في y سور في ديريكتومون. معناها سي سينوس واش هو المقابل على الوتر. في y وين راح في y دونك il est égal à 2 sur v. وبيان سور لهنا كي نهضرو نقولو في y sur v معناها نهضرو على الطويله معناها طول الشعاع هذا على الوتر اللي هو طول الشعاع v. كي نديرو القسمه راح نلقاو بلي سينوس الفا ايكال 1 sur la racine de t carré plus 1. نرماركيو بلي هي لا ميم كو ولا هي 2 fois a1. Pour la cinquième قلنا à l'aide de l'expression de l'accélération et de l'angle alpha retrouver l'expression de l'accélération normale. بون نعاودو نجبدو l'équation هذه. حنا واش نعرفو على بالي بلي l'accélération هي AT suivant معناها هي l'accélération tangentielle plus l'accélération normale. معناها كون نجيو نمثلو حنايا لي A تاعنا في معلم الAT راح يجيني الA راح يجيني كيما الفي والAT راح يجيني كيما الفي اكس والAN راح يجيني كيما الفي y. اي دونك لونغل الفا واش راح يكون راح يكون بين الفي بين الA باسكو قلنا هذا هو الA تاعي pour la question نيسيس مرسمتهاش وهذا هو الAT. معناها سينوس الفا واش راح يكون هو لو A1 اللي راح يجيني مقابل الزاويه سور لو A اللي راح يجيني هو الوتر.
معناها A1 واش راح يساوي لي هو A اللي هي لاكسيليراسيون فوا سينوس ألفا. سينوس ألفا ديجا لقيناها من قبل 1 sur la racine de t carré plus 1 و لو A اللي هي لاكسيليراسيون لقيناها تاني من قبل et donc A1 واش راح نلقاو هو 2 sur la racine de t carré plus 1 وهذه سي لا ميم كو لقيناها auparavant في la question 3. دونك هذا كان بور لو تروازيام اكزرسيس. دونك جوست سون دي زيكزرسيس الاولين يكونوا شويه ساهلين وبعد بتي بتي يبداو ندخلوا في لي بارتي اسونسيال تاع السينيماتيك et dynamique. Juste برك بغيت تهزو quelques idées. J'espère que vous avez compris et bon courage. Salam.